Ekero Mũnachiebina Mũnene aiga Kenya Martha Koome arobeire gwikirana ase ekigambiro gia Kisii rikoigora bene ekigambiro kia municipal nigo abarai ao besokire gukwanera aria baganitie Mũnachiebina oyo akwanire gukwana ime y'omochie okisi muliki omonene bw'ekiombe kia Gusii Governors Watch Musubatire Chotundo niga aborie ebigambiro bimentwe na boigo Abanachiebina ime y'ekigambiro gia Kisii nigo boigo agania kobe noboene nobwasioku ase ebigambiro ebio kesi chiri chinyingi sana so tutaite mwa courts chiba opened nande to appeal tonyole ntu appeal court etuke igana na judges bamentu babangi nechi court chine chigoru chikoti chiri chachagetu the former chief justice Buna Maraga chinyingi some of them ne emere ali nyanturago ibeno nero nebwana tekuigoru tutagete nande openness ebo na administration atebi abantu bagokora a court bakole biasara in a more transparent and open and fast way. Nase ensemo yae yokoboria ekerogo kyo women rep ime county ya Kisii Rebecca Nyatichi nigo agikelia obosagani boria bwakorekanete ase ensemo ya Keumbu abo ase aboria ebigambiro bya Gusii bienekie oboene abari bateneleta bangana ya court batike kwenea nabasigara batike kwenea mirengo ya kisiasa kwanyoro yari no mwana siasa gete kera bari the other party ba beire ne shida bari go solve bana babe neutral abantu bunabu judiciary most cases tubandi ko ba police tubandi ko ba neutral inga keri mapinduzi itatu gari Keumbu. We have not seen justice because these people wako online wana post they are free. Nase ensemo yae umurwaniri boboene bwa Mwanyabantu Thompson Osoro nigo agania ekero Mũnachiebina Martha Koome araikirane aiga Kisii rituko riankio akwanere igoro yebina byababoroka byo byabeire bikobera ase ekigambiro ase egeka egetambe egentekenene Chief Justice kagocha atetete kwanda kumubori mambi kumubori tole na atole atotebi ebinambire ega bya abantu bagoroku ababoraka byabekirwe koti byabeiro emyaka emingi ekesi kobeku kyabekwemeti nyisaba gochimoini wane kesi kyaberire koti ababoraka abambanya konyora haki yabo. Nase ensemo yae mwakili Stephen Asiago nigo agania okomentwa kwebigambiro anene ase omochie ogembo abo ase agania okobekwarero gwekigambiro ekenene nonya nekemo narenga ko request une karago chicha mochi muno yibo gembo atonyorere nonya ne high court ya gosekeroka erinde ebine ebyo binge bigo chicha byetinya na bosongo ase kigambiro kya bosongo binyore ngebinde nkogenda birase chikoti ekyo Ginko ripoteli igetaseni kia Getembe riatariane Brian Nyakundi.